Комиысь диско баблӧн ӧні эм оланін. Нимкодь юӧртан аслас телеграм-каналын юксис Сергей Лазарев. Сьылысь казяліс Лидия Уляшеваӧс аслас концерт дырйи и шуис отсавны олӧма мортлы. Лидия Витальевна нимкодясьӧ быдторлы оз сӧмын концертъяс дырйи, но и олӧмын. Уна шмонитӧ да нюмъялӧ, кӧть и олан туйыс абу кокни. Ачыс Кулӧмдін районысь, сэні колис важ керка. Вынъяс да сьӧм выльмӧдны сійӧс абу, та вӧсна ковмис вуджны Сыктывкарӧ. Лидия Витальевна нам никогда не говорит про свою судьбу, поэтому... Да, у меня жизнь вертомашками ходит, вертомашками. Вертомашками? Да. Пенсияыс Лидия Витальевналӧн ӧдва тырмӧ кӧртымавны неыджыд жыр. Сэні весиг эз вӧв душ да сёян дасьтанін. Та вӧсна ковмис сёйны гӧля олысьясӧс верданінъясын. Бур, мый волонтёръяс пыр орччӧн. Отсалӧны пенсионеркалы оз сӧмын уджӧн, но и бур кывйӧн. 1 сентября. Пойдёмте, я вас приглашу на день рождения. Самовар поставлю. И со збыль эм кытчӧ корны гӧститны. Олӧма морт вуджис выль оланінӧ, дзоньталӧм югыд патераӧ. Ставыс эм сэні. Татшӧм йылысь пӧ и мӧвпавны эг вермӧ, висьталӧ ань. Ставсӧ вежис Сергей Лазаревкӧд аддзысьлӧм. Сьылысь концерт бӧрын шуис тӧдмасьны бабкӧд. Огромное количество, конечно, ну, комментариев, многомиллионные просмотры этой замечательной женщины, которая танцевала, бабушки, которая танцевала у меня на концерте. Мы, конечно же, ее разыскали, мы, конечно же, узнали, кто это, как ее зовут. Ее зовут Лидия. У нее очень непростая судьба. Артистлӧн котыр ӧні мӧвпалӧ пенсионеркаӧс регистрируйтӧм йылысь да корсьӧ социальнӧй уджалысьӧс. А нӧшта Лидия Витальевнаӧс быть корласны Москваӧ, та йылысь баб тшӧтш мӧвпалӧ важӧн. А концертъяс дырйи сылӧн йӧктӧмыс нимӧдіс страна пасьтала. И биться, и биться сердце стало чаще. Она поймала свое счастье. Под ритмы Ибицы кружилась и влюбилась. Я люблю рок-музыку, хит люблю. Это зажигательно люблю сильно. Я это с детства ещё мечтала это. У нас это приезжали корреспонденты в клубе, сказали, кем дети стали, а я хочу петь, танцевать. Я всю жизнь мечтала это, танцевать и петь. Я с барабаном тоже увлекаюсь. Детство это, там ездила в деревню, там всё это, всё барабанами этот. 16 лет в это увлекался я барабаном, то есть всё это. Раньше гармошка, да, это была, это как балалайка была. А сейчас всё уже, потом стала жизнь ещё этот, зажигательной рок-музыки стала. Йӧктыны сьӧлӧмсянь, шогавтӧг овны. Тайӧ и отсалӧ венны став сьӧкыдлун. Не прощаемся, не прощаемся. Не прощаемся. А, не прощаемся. Не скажем до свидания, не прощаемся с тобой.